well ekj äwa Car Wash räden. Autos wauschen. Waut haft daut en dit Program to doonen, Car Wash? Bestemmt horchen waut met, waut eens wua een Car Wash han, wiels weeten, woo daut Auto jewoschen woat. Na, daut jeit oba nich om Autos, sonda woo dän Näakjsten wauschen. Daut jeft dree Formen, woo wie kjennen dän Näakjsten wauschen. De ieeschte Form es, ekj wudd sajen, däm woa ekj mol werkjlich dän Kopp wauschen. Däm fält mol dän Kopp to wauschen. Ekj sie von hia bowen, ekj woa hia nu mol dän Kopp wauschen von de aundre Persoon. Daut es eene Form, woo wie daut doonen kjennen, dän Näakjsten dän Kopp wauschen. Dan jeft daut eene tweede Mäajlichkjeit, daut waut Pilatus deed, dis Politiker en de Tiet von Jesus, aus daut Volkj däm drekjen deed, eens wan dee sull mol eene Entscheidunk träfen, eens wan, un dee wull nich, wiels hee wull daut Volkj nich velieren, oba wist uk, daut daut met Jesus nich waut Schlemmet wia un Jesus een gooda Mensch wia. Soo, ekj mucht opp Jesus siene Sied sennen, oba ekj mucht aum Volkj siene Sied sennen. Soo aus väle Menschen, dee muchten emma enne Medd bliewen. Ekj mucht nich Entscheidungen träfen, wiels leewa ekj eene Entscheidunk träfen, daut nich faulsch es. Dan es et Pilatus deed, ekj woa mie de Henj wauschen. Soo, ekj sie nich jäajen die un sie nich fa die. Ekj sie eefach neutral. Väle Mana han daut mea Frues soo. West mol dien Kjint attendieren, west mol daut oppaussen, aulsoo dien Kjint, nich ons Kjint. Daut es emma dient, daut es dient. Ooda woo du met diene Jefeelen foadich, ekj well doa nuscht met han. Du met diene Jefeelen un ekj met diene Jefeelen. Misch die nich aun. Ekj hab domols vesproaken, ea daut ekj daut wudd aundasch doonen, daut ekj diene Jefeelen uk wudd attendieren, daut daut een goot un schlajcht, oba daut es, daut wie bloos daut toom Jo sajen. En Werkjlichkjeit, wan ekj daut nich soo rechtich kaun, wan ekj nich Psychologe sie ooda eens wua een Therapeut ooda een Pastor sie, dan kaun ekj de Sachen nich doonen. Wiels ekj sie nich bereit, ut mien Quadrat buten, bäta om nich däm noch mea Schult to doonen, woa ekj mie eefach de Henj wauschen un ekj woa Pilatus spälen. Daut es de tweede Mäajlichkjeit, waut soo väle Menschen doonen. Un ekj meen uk, nä, ekj vesto noch nich to deenen, ekj sie nich bereit, waut Nieet to doonen, woa ekj mie de Henj wauschen, dit es nich mien Bereich. Soo väle Menschen, ekj well mie uk nich nenmischen, wiels daut es nich mien Bereich, soo waut. Soo, woa ekj eefach sitten, ekj weet, woo dit woat mott jedonen, oba ekj sie nich bereit, eens waut mie auntoschwienen, ekj woa eefach mie de Henj wauschen, ekj sie hia rein, soo waut. Dan kaun mie kjeena beschuljen, wiels daut es väl to kompliziert, eens waut to doonen. Leewa nuscht doonen, soo kaun mie kjeena waut Faulschet beschuljen. Un deswäajen bäta uk nich Entscheidungen nämen. Daut jeft Menschen, dee träfen kjeene Entscheidung, om nich waut Faulschet to doonen. Wan wie Entscheidungen träfen, dee kjennen rechtich sennen un dee kjennen faulsch sennen. Dan jeft daut oba noch eene dredde Mäajlichkjeit. Enne Städ dän Kopp to wauschen, enne Städ de Henj to wauschen, jeft daut de Mäajlichkjeit, waut Jesus Christus deed. De Bibel sajcht en Johanes Kapitel 13, Varsch 5, doano neem hee eene Komm met Wota un deed de Jinja äare Feet wauschen un neem een Haundduak, daut hee om sikj jebungen haud, un deed an aufdräjen. Jesus Christus deed de Feet wauschen. Hee neem un deed an de Feet wauschen. Nich de Jinja dän Kopp wauschen, waut hee mol jebrukt haud, eensje. Un daut deed uk Judas un aulem deed de Feet wauschen. Hee deed de Feet wauschen. Hee deed nich de Henj wauschen, sonda deed de Feet wauschen. Un nich dän Kopp, uk nich de Henj. Waut woascht du bie dienen Partner? Waut woascht du en de Jeselschoft, en de Jemeent? Best du eene Persoon, waut emma de aundre dän Kopp wauschen vesieekjt? Best du eene Persoon, waut emma de Henj wauscht? Ekj well uk nich. Ekj weet, daut jane doonen däm en de Jeselschoft doll kjlinjen, oba ekj well doa nuscht met to doonen han. Ekj well mie nich mank mischen. Ekj well mie nich ries moaken. Jesus Christus, wie han nich Trubbel, sajen, ekj jleew aun Jesus. Oba best du bereit, uk soo to deenen, aus Jesus deed? Ekj woa deenen, uk wan mie daut waut kost es. Jesus nofoljen bediet to deenen, aus Jesus Christus sajcht, soo aus ekj daut jedonen hab, wua ekj hecha sie, soo sell jie uk aundre Menschen deenen. Un dan, wan die daut bediet, eens wan mol bie de Kjneeen doa aunjebäajen un die enschwienen, wan du bereit best, dän Näakjsten to deenen. Un doaderch kaust du eene Oase fa dän Näakjsten bilden un uk fa die selfst, wan du deenen deist.